बिजाबो फरायसाफोरा बिफां गायगासिनो मा बिफां इयो बोरमायासो जाग्रोबाय बुकुल बिफांखौ थांगोन बाबो बोरमाया जाबाय थांनो बोसोरनाव देरबायानो गिदिरल' जाबाय गिदिरल' जाबाय सोरबा सिगां नायगार Plam mana ya? Plam. Kabana gamnya nungnya? Sida iya. Dongfang sida dongfang. Sampai deh. Sampai. Langsung deh. Sida dongfang nih kenada nak kena ke? Kenada deh. Muluknang Abhawa Sanni बिफां गायगासिनो जोंनि सारमोना दा गायदो सिदा दंफां बे जाबाय सिदा दंफां दाना बेखौ गन थसे लानानै ओरै खाना दोननो मोननांगौ Location? Oh, nayau ini. Sertifikat ini sarna. Akhlak katanya. Sudah lah, fotafot. Dinai Batu Ashram Borbori High School. Batu Ashram High School Borboriयाव फोरोंगिरि आरो फरायसाफोर जयै दिनै मुलुगनां आबहावा साननि दंफां गायदों दंफां गायग्राफोरा जोंना सार सुबन सार आरो कमल सार दंफां गायदों बिसोरो दा दंफां गायगासिनो नै सारमोना गासिबो दंफांनि मुङा जादों दंफांनि मुङा मामोन सार इयो लालजिया अ लालजिया गन्थरसे लायदो गन्थरसे जागोन दे सिदायनि थाखायनि दे साहोबाव इयाव हाबाव Untuk Sarah ada geotek बानायदो बिफां गायगासिनो tapi ada jatuhkan geotek सानोबा Đây Ana rele na rele isian ya. Ana rele isi. Oh iya San Israel. Ana Israel Dinai Muluknang Abhawa Sanni Borbori Batu Ashramनि फरायसा आरो फोरोंगिरिजों लोगोसे फरायसाफोरा बिफां गायदो मुलुगनां आबहावा साननि बिफांनि मुङा जाबाय मामोन कानसन ना कानसन बिफां Ada मा गायखो
बिफां गायखो थाइजौ बिफां गायबाय देनां देरबा जानांगौ गथ'फोरा बेबो जानांगौ लांबाव सोनाब जों एसे खान्थाल नांबावगौ लांदांखिनि आच्छा खान्थाल इबो थाइजौ बिफां सुबनसारजो सुजुमाजो थाइजौ बिफां गायदो थाइदिखौ जावबाय इनिखौ जावनाय बिजाबो फरायसाफोरा बिफां गायगासिनो मा बिफां इयो बोरमायासो जाग्रोबाय बुकुल बिफांखौ थांगोन बाबो बोरमाया जाबाय मा थाखायो थांनो बोसोरनायाव देरबायानो गिदिरल' जाबाय गिदिरल' जाबाय बोसोरबा सिगां बोरमाया फैनो हानाय नंला बोरमा Pemina berkaca saya Pemina. Libra. Hai, dia berkaca sampai mana? Dia mana? Sini mana? Lah, ayo, amalnya apa? Baik. Oh, alien. Kazal dong cuma. Apa tadi? Ini mau kemana? Tadi belum bang. Dompang kentor. Sabar. Saya iya buku dompang. Saya kasih darah. Siapa bang? Siapa bang? Saya mana? Style ni. Mana kayak kena saya bra. Karena tak selera di muka. Karena angka gila. Lain mato. Sampai deh. Magai kensir, nasa apa banai deh? Tuh. Mahana apa plastik berhu cundu. Magai nai deh. Taizau bifang nama. Sompram bifang gainai deh yo. Kasih tajuk. Jangan deh. Ini ekdom baru jom ini baca mana kan itu pagi ni 2 besar na dirberna. Jadi sengaja deh 2 besar. Siang gaidemon. Bar baik kema. Meda mas zona dengas ini. Oh जिरायलायनो हाबाय साया मोजां होयो दा बिफाङा बिराद गिदिर जाबाय
Bikin enggak, euy. Kami. Woi, kasih saya bagi. Pesannya mana dia? Oh. Benar salah jinjo. Gitu senang. Langsung ya. Janai kamera janai deh. Siapa ini? Itu gaya ada di sana. Baguslah negara ini. Besar. Itu baguslah negara ini. Besar.